Bonswar e byenveni pour en lot Tet a Tet lo SBC. Ozordi i fer mwan en tre gran plezir pour akeyir dan stidyo nouvo Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers, sa i Msye Naadir Hassan, ki zwenn nou zisteman pour koz en pti pe lo travay son minister depi son lapwentman e byensir son bann proze a lavenir. Minis, bonswar, byenveni dan progranm e mersi pour aksepte nou lenvitasyon. Mersi, Patty, bonswar. Pros 5 mwan depi ler ou'n ganny apwente dan sa nouvo pos, sa i nou dir en hot seat, enn bann minister kle dan pei, e ou'n pran li dan en letan kot nou pou dir lekonomi pei i lo son zenou, an vi COVID-19. Konman eski ou pou dekrir en pti pe ou leksperyans ziska la? Wi, in en moman ase difisil e parey mon'n dekrir dan plizyer fwa, lekonomi Sesel i dan sitiasyon pli kritik ki'n deza war li dan son listwar. So, obviously, pour antre dan pos minis responsab pour finans e planifikasyon ekonomik dan sa letan, i obviously en kantite challenge. E ki ti mon priyorite, se pour stabiliz keksoz. E nou ti pe war ki dolar ti pe monte. E nou war pour dir in the last few months, in annan stabilite. E sa i akoz bann polisi fiskal e moneter ki'n ganny met an plas ki pa'n anpes dolar kontinyen monte dan son, roupi monte avek dolar. So, wi, pour en komansman, it's been a baptism of fire, me mon krwar nou konmans war en pe lalimyer at the end of the tunnel. E pli tar, mon a koz en pe lo sa laspe kick-starting the economy again. Zisteman, ou pe dir letan difisil, keksoz ki mon konnen parey nou pou dir talk of the town, se FA4JR, kot i annan biznes ki'n bokou kritik gouvernman letan in deside pour dir fodre sa i ganny aboli lafen di mwan Mars. Eski ou mentenir pour dir sa ti en bon desizyon, vi ki nou konnen ki mannyer sitiasyon i ete an se moman e bann biznes i vreman kont sa desizyon? Mon pou dir, i ti en desizyon ki ti vreman napa en swa. E mon a eksplike akoz ti napa en swa. Premyerman, annou get sitiasyon bidzeter. Mon'n eksplike dan budget speech, reveni in tonm apepre 7 a 8 bilyon roupi e nou depans i 11 bilyon roupi. E lannen pase, nou'n annan en defisit 20% GDP, ki'n fer nou det mont 100% of GDP. So nou det ozordi i deza pa soutenab. Nou det in deza pa soutenab. Eski nou ti pou kontinyen en polisi ki pou kontinyelman ogmant sa det? Sa premye kestyon nou bezwen demann nou lekor. Dezyenm kestyon. Ler, annou konpran en bidze, annou konpran en bidze, e pour eksplik li de fason senp, annou mazin en lakour. En lakour, i annan reveni ki antre dan lakour, e i annan depans ki ganny fer kot en lakour. E si ou depans i plis ki ou reveni kot en lakour, ou bezwen al borrow. Ou bezwen al kot en labank dir, be, pour finans mon depans, akoz mon reveni pa ase, mon vin rod larzan kot ou. E ki arive si labank li menm li pou napa resours pour donn ou pour borrow? Ki ou bezwen fer dan sa lenstan? Ou reveni pa kapab monte akoz sitiasyon. So, sel opsyon ki reste ou, se pour koup depans. E sa i annefe ki arive ek bidze pei. Kot nou war nou dan en sitiasyon kot nou reveni pa ase pour kouver nou depans. Me selman dan limedya, inisyalman, letan ti konmanse, ou krwar ti en bon lide? Mon eksplik ou. Ti napa ase reveni pour kouver nou depans. So, ler ou napa, ou bezwen al borrow. E se en pei li al borrow externally, ouswa domestik. E domestik, i treasury bill ek treasury bond. OK? So, ki nou war ozordi, even lo marse domestik, napa ase resours finansyer pour gouvernman borrow. So, ki ti pou arive? Si nou ti'n kontinyen, e mazinen FA4JR i kout 1.5 bilyon roupi par lannen. Me gouvernman ti pou run out of larzan. E ti pou ariv en sitiasyon milye lannen, kot ti pou napa resours pour pey bann depans gouvernman. So, sa ki mon eksplike ki i pa ti en bon desizyon, en move desizyon, me i ti en desizyon ki ti neseser. Akoz ou bezwen mazinen, se ki, si mon eksplik lekonomi Sesel, ler mon'n antre Minis Finans, i ti lo en presipis. E si aksyon drastik pa ti ganny pran pour tenir keksoz e dir, be, si nou al ankor en pti pe pli lwen, nou pou tonm net. E pour mwan, a long term, plito ou pran sa desizyon difisil avan ou ariv dan plis problenm. Wi, i pou tough, e nou tou nou konnen. Me i ti pou pli katastrofik dan 2 an, 3 an, si nou pa pran sa bann mezir tough ozordi. Ou dir, dan rapor letan in sorti, letan in pibliye, tou bann lakonpannyen, bann biznes ki'n ganny asiste zisteman avek FA4JR, i annan ki pa ti gannyen lo baz merit, i annan ki pa ti egziste, pa zistifye dan serten ka. Kan ki ou minister pe konmans en lanket detaye dan sa bann prosedir? OK, mon krwar, ler mon'n koz ek bann dimoun dan finans ki ti pe manage sa scheme FA4JR, se ki dapre zot, zot ti pe manage sa scheme dapre bann kriter ki ti ganny met an plas. So, ti annan en komite headed by SS Payet ki zot pa ti pran sa desizyon zot menm lo ki sa bann kriter ki ti pou an plas. Me zot, zot ti process bann laplikasyon dapre lo kriter ki'n ganny mete. So, kestyon ki nou devret demann nou lekor, se ki, eski i annan en issue in terms of adherence pour bann kriter ki'n ganny met an plas, ouswa kriter li menm li ti mal? Ki ou panse ou? Mwan, mon lopinyon se kriter ki ti mal. OK? E toultan mon'n maintain, plizyer entervansyon mon'n fer dan Lasanble, se ki scheme FA4JR ti devret pli targeted. OK? Akoz, I mean, lalis in sorti, e ou pou war pour dir, eski tou sa bann dimoun ki ganny asiste i neseserman bann ki ti bezwen lasistans? Sa ve dir, Minis, ou pe dir se kriter ki ti mal. Onus i pa lo biznes, akoz pa zot ki ti assess zot lekor dan sa ka. Look, biznes in war kriter, in vini, in apply, in gannyen. So, responsabilite i fall back lo government at the time, ki ti'n devret set bann kriter ki vreman targeted a bann biznes ki ti vreman bezwen sa lasistans. Me selman sa in fini pase, sa water under the bridge, parey nou dir. So, ki mannyer nou remedye sa, non, eski i annan fason pour remedye? Be, sa, I mean, ki pe arive la, se, i annan en lodit ki pe ganny fer lo FA4JR scheme. So, lodit, li a deside si i annan keksoz ki'n mal ouswa non, in terms of processing of bann laplikasyon dapre kriter. Be lodit pa pou dir ou si kriter ti byen ouswa mal li. Lodit pou dir ou si bann processing ki'n arive ti anliny avek kriter ki'n ganny mete. OK, sa ve dir, akoz biznes i annan pe per, pe dir, ou konnen kwa, nou pou ganny dir rann sa larzan. Reasir zot la aswar, eski i pou annan en senaryo ki zot pou bezwen rann larzan? Non, be si odit i montre pour dir kriter in ganny swiv dapre, processing in ganny fer dapre kriter, legalman napa nanryen. I pou annan selman aksyon si i annan serten keksoz ki ganny war pour dir i against bann kriter ki ti ganny met an plas. OK. Minis, en lot pwen, mon pou dir kekfwa kontansye 2019, nou rapel nou tou ti annan sa koze travayer servis piblik, zot saler, sa 5% logmantasyon. Nou rapel sa S.I. ki ti al dan Lasanble Nasyonal, ki apre, byensir, ti ganny rezete, ti end up dan lakour, e finalman, gouvernman sa letan ti pran pozisyon ki i pou donn en 5% supplementation allowance. Ki ou pozisyon lo la? Ou krwar sa i devret reste? Wi, I mean, si ou get prezantasyon bidze, sa pa'n sanze, sa pa'n sanze. Me the whole issue of saler dan sekter piblik, mwan, mon pozisyon se mon krwar i devret annan en revi. Me i difisil fer sa revi ler ou dan en kriz ekonomik, akoz ou napa sa resours finansyer pour fer li. Me mon krwar avek bann reform ki pou vini dan sekter piblik, Sa i a vin en konponan of ou reform sekter piblik. Me selman mwan toultan mon annan en view ki reminerasyon dan sekter piblik i devret an liny avek performans. E sa i en keksoz ki mon krwar en kantite ladan. E ozordi, I mean, dan lepase, i annan en kantite konplent lo delivery of public service. E enn bann rezon prensipal se ki ou napa en proper performance management framework ki fer sa link between ou performance e ou incentives ou gannyen. Akoz si tou dimoun, whether ou pe delivre ou pa pe delivre, me ou reward i parey, what is the incentive ki ganny kree pour ou delivre, pour ou vin prodiktif? So sa i en keksoz ki pour mwan i fondamantal dan reform of the public service. Ou pe dir napa resours finansyel pour fer sa legzersis, me selman an menm tan i annan en nesesite pour degrosi minister. Ou pa krwar zot ti devret pe envestir ladan fer sa legzersis toudswit, an menm tan i save gouvernman en pe larzan? Wi, parey mon'n dir, i annan sa reform of public service e i pou annan diferan faz. Akoz ou bezwen evalye e pran desizyon baze lo bann evalyasyon. Ou war, i annan en premye faz restriktirasyon ki'n ganny anonse. I pou annan en dezyenm faz. So, tousala i a vin par faz, en. Ou pa kapab zis vini en sel kou fer tou sa sanzman in one go. Ou bezwen fer li an faz. Selman, parey mon pe dir ou, wi, i pou bezwen annan sa evalyasyon ki ganny fer. Zisteman, lo sa kote saler, letan nou konpar en pti pe saler gouvernman, nou pe koz 18 000 an mwayenn par mwan, konpare avek li sekter prive ki li, nou pou dir lekter lekonomi i 13 000 roupi pour en travayer. La osi, kekfwa nou pou dir i pa pe tonm byen. Sa disparite, lo kote, ou krwar i normal e zis letan sekter prive, parey nou pe dir, se li ki moter lekonomi, selman li pe pey son bann travayer mwens konpare ek gouvernman? Non, definitivman, i annan en debalansman. E ki nou'n war, se ki avek problenm ekonomik ki nou'n ladan, saler mwayen dan sekter prive in desann. In desann akoz napa aktivite ekonomik. So, mon krwar focus i devret ki mannyer nou rekree sa aktivite ekonomik. E parey ou war, gouvernman in annan en stratezi ase well thought ki mannyer i fer sa. E nou, around the whole strategy of fer sa vaccination program. E sa i ava allow pei pour reouver, ki pou arive le 25. E pour le moman, bann siny i vreman pozitiv. Bokou airline in montre lentere pour vini e from sa ki mon konpran, bann load factor osi, in terms of numbers of tourist pe vini, i ase enteresan. So, tousala i en stratezi pour kickstart sa lekonomi ki'n preski inaktiv pour apepre en an. So, ler ou fer sa, i a rekonmans kree sa larises ki ava allow sa saler dan sekter prive pour remonte. Remonte. Me selman sa revizyon ki ou'n koz lo la ki zot pe fer dan servis piblik, zot pe donn zot lekor en timeline kan zot krwar i devret kapab fini konplete? Non, pour le moman napa en strict timeline, ok? Akoz ou bezwen, ler ou antre, ou bezwen evalye keksoz, ok? Apre, ler ou'n fini fer sa evalyasyon, then ou annan en plan d'aksyon ki mannyer ou pou fer li. So, travay is ongoing lo reform lo sekter piblik. Me selman lefe i reste, Minis, sitiasyon pour le moman i kritik. E saler, nou konnen pour dir, si nou pou pran Air Seychelles, mon krwar zot in pran en rediksyon, dan gouvernman, dan servis piblik, i annan dimoun pe ganny ziska 30 000 ou menm par lao. Zot pa pe ni menm konsider la dan sa letan kanmenm pour fer en koupir 20 kanmenm a 50 poursan pour revwar sa bann saler zis dan sa peryod difisil, parey nou konnen 13yenm mwan saler ti cancel, zisteman akoz sa. Zot pa pe revwar sa? Non, pour le moman, parey si ou get bidze ki'n ganny prezante, napa okenn koupir dan saler. Me si, parey mon pe dir, si sitiasyon ekonomik pa repran e gouvernman pa konmans anmas reveni, then ou bezwen regard sa. Me selman nou, nou pa anvi ariv sa pwen. Nou pa anvi ariv sa pwen akoz nou le focus lo fer sir ki lekonomi i rekomanse, ki reveni i konmanse, e nou kapab pa ariv sa pwen kot ou bezwen koup saler. Zisteman, 13enm mwan saler. Ou krwar i zistifye ki i lalwa across the board ki nou donn 13enm mwan saler, oubyen ou krwar sa i devret ganny lese avek en landrwa travay a son diskresyon, baze lo performans? Ki ou panse lo la? Nou konnen pour dir lannen pase pa'n donnen. Mon pwennvi, again, i go back to sa pwen ki mon ti fer pli boner, se ki ou bezwen annan en link between performance and reward. Ok? Eski i fair ki de dimoun, enn son prodiktivite in vreman o, me lot son prodiktivite in ba, li menm li sick leave toulezour, pa vin travay a ler, lot li, i pe travay extra hours, i pe delivre. Eski i fair ki sa de dimoun, sa reward ki gannyen lo 13enm mwan i parey? Mon krwar larepons i vreman kler. Akoz sa dimoun ki li i pe delivre, ler i war pour dir i pe delivre, me sa lot pa pe delivre, i pe ganny menm keksoz ek li. Eski i ankouraze? So, mon krwar sa i en keksoz ki devret ganny regarde e debate sa lannen pour gete ki sa framework lo kote reward, lo performans ki ganny met an plas. Zot in pran desizyon pour sa lannen 13enm mwan saler? Non, napa okenn desizyon ganny pran, e parey mon dir, sa i en keksoz ki bezwen ganny debate e come to a sensible conclusion lo sa issue. Me mon pozisyon i kler, se ki mon krwar i devret annan en link between performance and reward. I pa kapab something ki whether ou'n delivre ou pa'n delivre, ou sa i parey. Sa legzersis, anfen, koz lo la longman dan bidze, restriktirasyon, redundancy, zisteman dan servis piblik. Nou pa'n tro tann en plan kler, konkret, parey ou dir, pe ganny fer par faz, zot pe travay lo la. Me selman zot in fer en pti pe costing pour sa legzersis. Konbyen gouvernman i ekspekte fer ekonomize letan i fer sa bann restriktirasyon? Zot annan en lide? Well, sa, parey mon donn ou en legzanp, lo kote sa restriktirasyon ki'n ganny fer, lo kote bann board, nou estimen ki sa i pou save apepre en 12 milyon roupi la menm. Me akoz sa legzersis i ankor continuous, i annan, parey mon dir, phase 1, phase 2, the costing of it i ankor pe ganny evalye. Selman definitivman, ler ou redwir kantite striktir ki ou annan, ou kou i desann. Selman bokou dimoun pou dir 12, anfet i 12.2 milyon, si mon pa tronpe, pour board fees, dan en bidze 11 milyon, bokou dimoun pou dir, eski i zistifyab, eski i fer sans, it's peanuts, parey nou pou dir. Wi, absoliman. Me selman, ler ou koup 12 milyon laba, 12 milyon isi, 10 milyon laba, i azoute li, en. So, this is the way ou konmans fer ou bann rediksyon dan depans. Akoz si ou dir, be, si mon fer 12 milyon laba, i pa amount to nothing. Be ler ou pou fer laba, ou fer la, ou pa pou fer okenn pa. So, ou bezwen fer dan tou sa pti landrwa, ou bezwen redwir ou depans. Pour le moman, ou satisfe selman ki mannyer keksoz pe ale? Oubyen zot ti kapab fer bokou plis? Mon krwar nou kapab fer bokou plis. E ou konnen, it boils down to, as public servants, ki mannyer nou pran sa responsabilite endividyel pour nou servi resours Leta dan en fason ki byen. Akoz dan lepase, in annan en kantite gaspiyaz. Ok? En kantite gaspiyaz, e i pou en whole change of mindset ki mannyer nou servi resours Leta byen. Selman, bokou pou dir, dan lepase osi, ti annan ta landrwa ki gouvernman avan in sere pour asire ki napa gaspiyaz, anfen, nou koze annan koripsyon, me selman i annan ta keksoz ki'n sort of like aranze pour ser en pti pe, bann servis ki ti en pti pe santralize, ki bann minister pa ti pe neseserman fer keksoz lo zot menm, zisteman pour annan plis kontrol. Ou krwar zot pou al en pti pe dan sa laliny zot osi? Well, mwan sa ki mon'n war ler mon'n vini, e bann diskisyon ki mon'n fer avek bann teknisyen kot Finans, ki zot in met en kantite lenportans ki koup gaspiyaz, mismanagement, se ki ti napa ase kontrol. Sa i konklizyon ki mon'n fer, lobzervasyon ki mon'n fer. Napa ase kontrol lo nivo ministeryel, lo nivo ki mannyer? Lo nivo diferan minister ek departman, in annan en latitid ase laissez-faire, mon kapab dir, ki mannyer depans i ganny fer. E la ozordi, nou pe esey met sa bann kontrol, me osi sanz sa mindset ki tou depans ki ganny fer dan gouvernman i ganny accounted for, e i annan en absolute necessity to do it. OK. Minis, i annan sa kote santralizasyon osi ki mon fek mansyonnen dan sekter piblik, pour anmenn efikasite, plis amelyorasyon, sirtou dan bann desizyon kot bann desizyon pou bezwen ganny pran par minis oubyen Prezidan. Ou krwar i pou marse, i pou fer sans? Wi, e i pou fer sans akoz ou dan lepase ou'n annan diferan layers ki ganny kree, ki kree birokrasi, en. So, ler ou annan birokrasi koumsa, i kree en delay in terms of desizyon ganny pran. Me osi, parey mon pe dir, i annan en depans ki asosye avek birokrasi. So, ler ou annan tou sa bann layers, it's a lose-lose situation, akoz piblik ki pe depan lo servis gouvernman, i war ki pou dir desizyon pa ganny pran on time, ouswa i pa pe ganny repons on time. E lo lot kote, gouvernman li pe depanse lo en diferan layer. E bi prensipal, ler nou fer sa bann reform, se pour kree en striktir ki desizyon i kapab ganny pran ase vit, me osi ki napa sa depans adisyonnel ki associated avek en striktir ki annan diplikasyon ladan. OK. Air Seychelles, li osi dan sa 5 mwan in a la une, parey nou pou dir, deklarasyon ou de zofisye dan ou minister, ou sekreter deta e sekreter prensipal ki'n dir Air Seychelles pa pou zanmen profitab, i pou toultan depan lo sibvansyon gouvernman. Ki ou lopinyon lo sa deklarasyon, i fer sans, ki lavenir ou vwar Air Seychelles? OK, Air Seychelles, i annan de keksoz ki nou bezwen konsidere. I annan the legacy issue of Air Seychelles, meaning son det. E dezyenm laspe, i eski Air Seychelles as a small airline pou kapab be profitable. OK? So, nou tou nou konnen det Air Seychelles ti enorm. I ti en det ki ase pour fayit en pei. Zis det Air Seychelles ki lo son maximum ti apepre close to 150 milyon dolar. Me avek bann negosyasyon ki'n arive e ki pa ankor annan finalization, ou kapab anmenn li apepre 60, 70 milyon dolar. E sa i still en sif ki ozordi, sirtou dan problenm ekonomik ki nou ladan, gouvernman pa kapab absorbe. OK? So, sa i annan sa legacy issue ki ou kapab dir ankor pe tenir around the kou Air Seychelles, e i osi kapab determin son fitir. Me lo dezyenm laspe, se ki eski Air Seychelles can become profitable? I pa en kestyon fasil pour reponn, me ki leksperyans in montre nou e ki sitiasyon mondyal i montre nou, se ki in the near future, sekter avyasyon lemonn i pou enn ki vreman, vreman difisil avek sa pandemik ek bann restriksyon kontrol. Akoz mon krwar nou tou nou realize pour dir travel pa pou retourn normal for a number of years. E prezan within sa lanvironnman, eski en pti airline parey Air Seychelles i kapab fonksyonnen e fer enough reveni pour kouver son depans? Pour mwan, i pa kler ki sa i leka. Me lot kestyon, eski prezan si larepons sa kestyon se ki non, savedir gouvernman pou bezwen come in e sibvansyonn Air Seychelles. Me la i annan lot kestyon, eski gouvernman i ankor annan sa lespas fiskal pour li vini e kontinyen sibvansyonn Air Seychelles? E mon krwar i kler pour dir se ki Air Seychelles i bezwen tenir lo li menm. Akoz gouvernman napa sa mwayen finansyer pour li kontinyen, sirtou dan sitiasyon ki i ladan. So, Air Seychelles in ganny demande, be, fer en business plan e prezante pour montre, pour dir ou kapab tenir lo ou menm. Sa i sa ki'n ganny met devan. Ou krwar selman sa, si Air Seychelles, ou krwar i bann desizyon ki ganny pran dan lemosyon, ki ou panse? Ou krwar bann dimoun kekfwa plito lo sa kote lemosyon ki, olye zot pe get sa kote finansyer? Ou konnen, Air Seychelles, of course, ler ou pou diskit li, i annan en kantite lemosyon e i annan nostalzi osi ki set in. Akoz mon krwar tou Seselwa son premye flight ki'n pran, se en flight Air Seychelles. E osi i annan en national pride ki ou annan dan ou airline. Mwan, mon premye flight ki mon'n pran, se Air Seychelles. So, i annan sa laspe emosyonnel. Me selman, i ariv en pwen kot si aktivite ki Air Seychelles pe fer, i put at risk the country itself, then ou bezwen dir, be, nou bezwen tir lemosyon dan sa analiz, annou analiz li pirman lo baz finansyer. So, mon krwar sa ki nou bezwen fer. Nou bezwen tir lemosyon dan sa diskisyon e dan sa analiz e fer li baze lo hard facts ki egziste. Minis, me selman menm gouvernman li pa pe met en dat, i pa pe met en limit lo sa, in kit sa sort of open-ended, parey nou dir, OK, fer business plan, me selman ou pa'n dir, be OK, dan 5 mwan, dan 6 mwan, oubyen dan 1 an, fodre nou pran en desizyon konkret lo Air Seychelles. Akoz sa, e kan ki nou ekspekte en desizyon final avek ou gouvernman? Non, mon krwar en desizyon lo Air Seychelles pou ganny pran. Me selman, nou'n fer li en fason ki transparan e ki kot tou dimoun i kapab kontribye lide ki pou arive avek nou national airline. E a sa moman apropriye, gouvernman li i a pran en desizyon lo ki model Air Seychelles pou ete. Akoz sa kestyon ki la ozordi, se ki, what is the business model of Air Seychelles? Sa vedir i pa pou fermen, i pou annan en... Wi, bon, i pa pou fermen, me ki son business model ki viable e ki pa pou met en fardo lo finans pei. Sa vedir i annan sa. I annan sa kote ki posib, i pa pou fermen. Wi. OK. Diversifikasyon en pti pe lekonomi, pa reste nou bokou letan. Mon a adres sa enn size. Resaman, dan son premye konferans lapres, Prezidan ti dir ki pei pe explore en nouvo sekter ki pou tir nou depandans o tourizm. I pa'n tro elabore, selman i ti'n dir dan 1 mwan nou ava ganny larepons. Ou okouran, ou le partaz sa avek nou? Non, parey mwan mon'n koz lo diversifikasyon lekonomi, e dan budget speech mon'n mansyonn kat a senk areas ki mon'n war kot i annan loportinite pour diversification. E mon'n koz lo fisheries, lo lagrikiltir, financial services, digital economy. OK? E mon krwar, parey mon'n mansyonnen, tourizm, in the short run, pou reste sekter kle. Akoz tou son lenfrastriktir i la. OK? Sa bann lezot ki nou pe diversifye, nou bezwen al en kantite met son fondasyon. E ler ou met sa fondasyon, ou build up, it takes a number of years pour sa sekter devlope e konmans anmenn reveni sibstansyel. Me tourizm, li, tou son lenfrastriktir la, sel keksoz se ki nou bezwen rod en fason dan sa lanvironnman ki nou ladan, ki sa sekter i kapab rekomanse. So, mon priyorite se relans tourizm in the short run, me met an plas sa fondasyon ki pou allow sa bann lezot sekter in the coming few years pour konmans kontribye en pe plis dan nou reveni. Kote tax, reveni ki SRC i kolekte toulezan, sak fwa nou ariv ler lafen di mwan Mars pour fer koleksyon, i annan size lo la, bann biznes ki pa pe pey tax, e zot pa pe fer okenn kontribisyon, ki mannyer ou vwar nou kapab revwar sa pour asire ki tou dimoun ki devret pe pey gouvernman tax, i pe fer li? OK. Lo kote tax, i annan de keksoz ki mwan mon'n konmans diskite avek SRC ek son board, ki mannyer nou kapab, as gouvernman, asiste zot pour enhance zot abilite to kolekte tax. E sa de landrwa, enn, i lo adopte bann teknolozi ki pou fer zot tax collection pli fasil. E i annan en plan stratezik ki SRC in prepare e ki'n konmans diskisyon avek mwan, ki pou met an plas sa sistenm ki pou fer zot louvraz pli efektiv. OK? Kan sa? So, Well, nou pe konmanse la, nou fini konmanse. E i pa pou, the whole striktir i pa pou fini dan sa lannen, me i en keksoz ki nou pou build up over the years, kapasite, teknolozi, SRC. Akoz en keksoz ki mwan mon dir ek SRC osi, se ki en biznes i devret kapab, sa dimoun ki fer tax return, asize se li, ranpli son form, ganny son assessment, pey son tax, se li, i ava fer li pli fasil pour anmas tax. So, e menm ki mannyer ou servi teknolozi lo assessment of bann tax. Me nou la, nou bezwen regarde ki mannyer nou donn sa resours, akoz ler ou pe envestir dan lenfrastriktir teknolozi, ou bezwen fer available sa resours finansyer pour zot fer li. Dezyenm laspe, lo kote tax, se build kapasite SRC pour zot kapab fer bann tax audit. OK? E la kot i annan en pe defayans, SRC ozordi napa ase kapasite pour li audit bann taxpayers. E both in terms of numbers e osi sa ability, sa knowledge, en. So nou bezwen build kapasite bann staff SRC. So si nou bezwen anmenn bann resours dan SRC ki ava fer, ki ava train, fer capacity building, sa i ekstrememan enportan. Akoz senpleman by building kapasite teknikal SRC, ki zot pou kapab war pour dir, be, sa biznes laba li pa pe pey son tax, i devret peye. Akoz lo kote sekter prive, i annan kekfwa ki annan bann very good accountants, e zot konn beat the system, zot, they know how to beat the system. Be lo lot kote, ou bezwen annan sa travayer kot SRC, ki li osi annan technical know-how, ki pou war, pour dir, be la i annan en problenm la. OK? E ozordi, i kler, i annan bann biznes ki ase konpleks, ki kekfwa bann teknisyen pa konfortab pour zot al fer sa audit. Be nou bezwen build zot kapasite pour zot kapab fer sa. E sa ou pou war en improvement in tax collection. Minis, paske nou bokou letan, domaz, nou pros pe ariv a lafen progranm. Resaman, letan ou'n fer en interview avek medya, i annan en deklarasyon ki ou ti fer, ki annan pour fer avek kantite veikil ki State House ti annan, 88, mon krwar ou ti dir. E toudswit apre sa deklarasyon, nou ti war bann zofisye ki'n vini, ki'n anfet in refute sa, i dir ou bann lenformasyon pa konkret. Ou stand by sa ki ou ti dir? Wi. Mon a dir ou akoz mon stand sa ki mon'n dir. Se ki la parey ozordi, i annan kot bann loto ki nepli ganny servi, State House, i ganny park, OK? I annan en mo ki'n ganny servi, ki apel sa en simityer pour sa bann loto. Me ki nou'n war ler nouvo ladministrasyon in vini? Bokou bann transpor ki servi dan bann fleet State House, including bann ki bann minis i servi, i bann loto ki'n ganny tire dan sa, ki ti'n ganny abandonnen, ki prezan in ganny aranze, ti annan kekfwa en pti keksoz ki mal avek en sa, in ganny aranze, e ozordi sa bann loto pe roule, pe ganny servi. E parey ou'n war, napa okenn larzan ki'n ganny mete dan bidze pour aste loto pour minis ou sa. I senpleman sa bann loto ki ti la, ki ti'n ganny abandonnen, pe ganny servi. So, ou konnen, it goes back ki mon ti pe dir avan, se ki dan gouvernman, dan lepase, nou pa'n servi resours Leta dan en fason konmsi ki byen. Konmsi nou annan en lesefer, kekfwa en pti pye ti kase en loto, i ganny abandonnen laba. Kan ti kapab ganny aranze. So, wi, mon pou dir ou, i annan en labi dan asset Leta, ki ozordi, ou war pou dir, be, sa bann keksoz i kapab ganny aranze. E, I mean, bokou piblik i dir ou, be, laba dan Minister Transpor, transpor Leta pe ganny servi pour bann rezon personnel. Nou tou nou konnen i arive. Be it's up to tou sa bann dimoun pour realize pour dir, be, this is resours ki'n ganny aste avek taxpayers' money, e i annan en responsabilite nou tou as civil servants pour servi sa dan sa fason apropriye. E finalman, ou enn parmi de pli zenn minis ki annan dan sa enn gouvernman, e bokou dimoun deor i dout en pti pe ou abilite pour kapab delivre, sirtou dan sa pos kle ki ou ete. Ki ou pou dir lo sa persepsyon? Mon krwar ou pa devret ziz en dimoun ki kapab delivre par son laz, me ziz li par son aksyon. E mwan, ansanm avek sa tim teknisyen kot Finans, nou konnen ki nou pe fer, nou konnen kwa ki bezwen ganny fer. E as Minis Finans e Minister Finans, i pa toultan posib pour sa ki ou fer i sa keksoz popiler. But you have to do what is required for the benefit of the country. E there will be a lot of times kot sa ki bezwen ganny fer, i pa neseserman the popular thing. So, si ou le win en popularity contest, pa al travay Minister Finans. Akoz ou pa pou zanmen gannyen. Me si ou le fer sa ki neseser pour byennet pei e ganny sa satisfaksyon personnel pour dir ou pe kontribye atraver ou pour pei, this is the place pour ou al travay. Minis, mersi bokou. Mersi. Vwala, se la osi ki nou termin nou enn progranm Tet a Tet. Sete Minis Naadir Hassan ki ti avek nou dan progranm ozordi, nouvo Minis pour Finans, Planifikasyon Ekonomik e Komers, 5 mwan apre ki in ganny apwente dan sa pos. Mon swete sa progranm in enteres ou. Nou ava rezwenn Lendi prosen menm ler pour en lot size. Bonswar.